Pamiarsa, indik pawewehan harian kasus COVID-19 nasional kantun ring sor 5000 diri ring rahina Redité tanggal 14 Maret warsa 2021. Kawéntenan pasién sané kénak taler maweweh nglangkungin kasus anyar. Kapolihang saking Kantor Berita Antara, Satuan Tugas Penanganan COVID-19 nguningayang, langkungan ayuta tali diri pasién sané kénak saking COVID-19 ring Indonesia, utawi maweweh langkungan 5000 diri ring tanggal 14 Maret warsa 2021. Kawéntenan kasus positif COVID-19 taler kauningin maweweh dados langkungan ayuta tali diri. Indik pasién sané padem taler maweweh 97 diri, sané ngawinang kawéntenan pasién sané padem dados langkungan 38 tali diri. Punika sané ngawinang wénten langkungan 137 tali kasus aktif COVID-19 ring Indonesia. Lianan punika, kasus suspek COVID-19 wénten langkungan telung benang tali diri. Pawewehan pinih akéh pasién sané kénak COVID-19 ring DKI Jakarta antuk langkungan 2000 diri, raris Jawa Barat langkungan 900 diri, Banten langkungan 300 diri, Kalimantan Timur langkungan 300 diri, saha Jawa Timur 499 diri. Ngeninin indik kasus positif COVID-19, pawewehan pinih akéh ring DKI Jakarta ngantos langkungan 1000 diri, raris Jawa Barat langkungan 1000 diri, Banten 315 diri, Jawa Timur 478 diri, miwah Kalimantan Timur 406 diri. Antuk wilangan akumulatif, kawéntenan kasus positif COVID-19 pinih akéh ring DKI Jakarta antuk langkungan 300 tali diri. Selanturnyané Jawa Barat antuk langkungan 200 tali diri, Jawa Tengah langkungan 460 tali diri, Jawa Timur langkungan 100 tali diri, taler Kalimantan Timur langkungan 50 tali diri. Data kumulatif sané lianan taler nyinahang kawéntenan pasién kénak COVID-19 pinih akéh kauningin ring DKI Jakarta antuk langkungan 300 tali diri, Jawa Barat langkungan 100 tali diri, Jawa Timur langkungan 100 tali diri, Jawa Tengah langkungan 100 tali diri, miwah Sulawesi Selatan langkungan 50 tali diri. Bali Post nguningayang.